Ayan mga guys, oh. Kakaibang trailer ito, tricycle, oh. Ginawang trailer, oh. Oh. Ayan, oh. Discarding Pinoy yan. Oh, ayan, oh. Yan ang magawa sa buhay. Tingnan. Ayan. Magandang gawa sa buhay yan, oh. Oh, ayan. Oh, kala natin nilagay lang yan, ha. Pero aandar yan, oh. Oh, ha? Oh, ayan, oh. Ayan. Oh, ayan. Oh. Discarding Pinoy yan. Okay, maraming salamat. Bye. Thank you for watching.